Singx Nzung 119. Ziouv nyei leiz-latc se longx haic. Da'faanh ninh mbuo zoux nyei jauv maiv maaih dorngx nqemh, se gan Ziouv nyei leiz-latc yangh wuov deix maaih orn-lorqc. Gan longx ninh gorngv nyei waac se longc nzengc hnyouv lorz ninh wuov deix maaih orn-lorqc. Naaiv nyungc mienh maiv zoux dorngc haaix nyungc. Ninh mbuo kungx yangh Ziouv nyei jauv hnangv. Meih zorqv meih hatc nyei waac paaiv bun yie mbuo jienh ei jienv zoux. Tov bun yie nyei jauv wuonv haih gan longx meih nyei leiz-nyeic. Yie nyei m'zing mangc jienv meih nyei yietc zungv lingc. Yie ziouc maiv zuqc nyaiv. Yie hoqc liuz meih baengh fim nyei leiz, yie ziouc longc cing-nzengc hnyouv ceng meih. Yie oix gan meih nyei leiz-nyeic. Tov yietc liuz maiv dungx guangc ziangh yie. Oix zuqc muangx Ziouv nyei leiz-latc. Houh saeng mienh oix zuqc hnangv haaix nor goux duqv ninh ganh nyei jauv cing-nzengc, se oix zuqc ei jienv meih nyei waac zoux. Yie longc nzengc hnyouv lorz meih. Tov bun yie maiv dungx leih nqoi meih nyei lingc. Yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv yie nyei hnyouv, weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih. O Ziouv aac, yie ceng meih. Tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. Yie oix longc yie nyei nzuih meix zunh yaangh meih nyei nzuih gorngv nyei yietc zungv leiz. Yie a'hneiv meih gorngv nyei waac ndongc a'hneiv yietc zungv zinh zoih. Yie oix fei fangv meih hatc nyei waac, yaac mangc dingc meih nyei jauv-louc. Yie a'hneiv meih nyei leiz-nyeic. Yie maiv haih la'kuqv meih nyei waac. Gan Ziouv nyei leiz duqv orn-lorqc. Tov zoux longx bun meih nyei bou, weic bun yie duqv ziangh jienv yaac gan meih nyei waac. Tov bun yie nyei m'zing mangc duqv cuotv yiem meih nyei leiz-latc mbuoqc horngh nyei sic. Yie yiem lungh ndiev zoux dingh zepv dangh baav nyei mienh. Tov maiv dungx zorqv meih nyei lingc bingx yie. Yie gengh jorm hnyouv zanc-zanc jangx meih nyei leiz. Taux mba'nziu zungv oix mbaaix nyei. Meih hemx ceng ganh hlo se zuqc zioux nyei mienh, dongh yangh pien leih meih nyei lingc wuov deix. Tov zorqv guangc yie zuqc nyaiv, zuqc mienh mangc piex nyei sic, weic zuqc yie ganh longx, weic zuqc yie gan longx meih nyei waac, weic zuqc yie gan longx meih nyei waac. Maiv gunv zoux hlo nyei mienh zueiz jienv caangh laangh hoic yie. Meih nyei bou fei fangv meih nyei leiz-nyeic. Meih njaaux nyei yietc zungv waac bun yie a'hneiv, yaac zoux yie caangh laangh nyei mienh. Liepc eix gan Ziouv nyei leiz-latc. Yie nyei maengc se hnangv zuqc njiec taux nie-mbung. Tov ziux meih nyei waac tengx yie nyei maengc aengx fingv jiez daaih. Yie gorngv yie zoux nyei jauv, meih yaac dau yie. Tov zorqv meih nyei leiz-nyeic njaaux yie. Tov meih tengx yie mengh baeqc meih hatc nyei waac, yie ziouc fei fangv meih zoux nyei mbuoqc horngh sic. Yie nyei hnyouv nzauh duqv kouv hnangv njuqc nzengc nor. Tov ziux meih nyei waac tengx yie henv jiez daaih. Tov meih bun yie leih nqoi jaav nyei jauv, yaac nqoi eix njaaux meih nyei leiz-latc yie. Yie ginv ziepc zuoqv nyei jauv yangh. Yie zorqv meih nyei leiz an jienv yie nyei nza'hmien. O Ziouv aac, yie kaux wuonv meih njaaux nyei waac. Tov maiv dungx bun yie zuqc nyaiv. Yie oix tiux gan jienv meih nyei lingc nyei jauv, weic zuqc meih bun yie bieqc hnyouv camv jienv faaux. Daux gaux tov tengx bieqc hnyouv. O Ziouv aac, tov njaaux yie gan meih nyei leiz-nyeic, yie ziouc gan meih taux daauh taux mueiz. Tov bun yie mengh baeqc weic bun yie haih gan meih nyei leiz-latc, yaac longc nzengc hnyouv ei jienv zoux. Tov dorh yie gan meih nyei lingc nyei jauv, weic zuqc naaiv diuh jauv yie a'hneiv haic. Tov bun yie maaih hnyouv oix longc meih njaaux nyei waac, maiv zeiz kungx douh leic zinh. Tov maiv dungx bun yie huin mangc maiv lamh longc nyei sic. Tov bun yie yiem meih nyei jauv duqv ziangh maengc. Tov meih ei jienv meih laengz nyei waac zoux weic yie, meih nyei bou, se weic taaih meih wuov deix laengz nyei waac. Tov tengx yie leih nqoi gamh nziex zuqc nyaiv nyei sic, weic zuqc meih nyei leiz se longx haic. Yie ngorc meih hatc nyei waac, weic zuqc meih baengh fim nyei tov bun yie duqv ziangh jienv. Kaux Ziouv nyei leiz-latc. O Ziouv aac, tov bun cing meih ziepc zuoqv nyei hnamv yie. Tov ziux meih laengz nyei waac njoux yie. Yie ziouc maaih waac dau huotv yie wuov deix mienh, weic zuqc yie kaux meih nyei waac. Tov meih maiv dungx zorqv zien leiz nyei waac cuotv nzengc yie nyei nzuih, weic zuqc meih nyei leiz bun yie maaih lamh hnamv dorngx. Yie oix zanc-zanc ei jienv meih nyei leiz-latc taux yietc liuz yietc seix. Yie ziouc yangh bungx nqoi nyei jauv, weic zuqc yie ei jienv meih hatc nyei waac. Yie oix yiem hungh diex nyei nza'hmien gorngv meih hatc nyei waac. Yie zungv maiv zuqc nyaiv, weic zuqc yie a'hneiv meih nyei lingc, se dongh yie hnamv nyei. Yie taaih meih nyei lingc, se dongh yie hnamv nyei. Yie yaac fei fangv meih nyei leiz-nyeic. Leiz-latc se kaux duqv wuonv nyei. Jangx jienv meih caux meih nyei bou laengz nyei waac, weic zuqc meih nyei waac bun yie maaih lamh hnamv dorngx. Meih laengz nyei waac bun yie maaih maengc ziangh. Yie zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc ziouc orn yie nyei hnyouv. Zoux maux nyei mienh maiv dingh liouh nyei huotv yie, mv baac yie maiv leih nqoi meih nyei leiz-latc. O Ziouv aac, yie jangx duqv meih loz-hnoi bun daaih nyei leiz. Ziouv orn yie nyei hnyouv. Yie buatc mienh waaic mienh guangc meih nyei leiz-latc. Yie qiex jiez haic hnangv oix njopc douz nor. Yie yiem lungh ndiev dingh zepv nyei dorngx. Meih nyei leiz-nyeic benx yie nyei nzung. O Ziouv aac, Yie lungh muonz zanc jangx meih nyei mengh, yaac ei jienv meih nyei leiz-latc. Yie ei jienv meih hatc nyei waac zoux. Naaiv se yie nyei orn-lorqc.